tere , mina olen Ingrid Maadvere ja tutvustan teile täna sellist tööriista nagu Magic School . tegemist on siis ai tööriistakohvriga õpetajatele ja selleks , et endale siis konto teha , siis ma pean minema leheküljele magic school ai ja lõpsema siis sign up . Free , nii et siin on tasuta võimalus ja ma esimesena siis pean valima , kes ma olen , et ma olen educator , õpetaja , valin siis oma rolli ja siis kas teen endale konto või siis seon selle näiteks kas Google'i või Microsofti kontoga , et see on siis minu valik . minul on konto juba tehtud , ma lähen sisse ja näitan teile siis , kuidas see keskkond on üles ehitatud . et siin vasakul pool on siis selline menüü , et kus on siis kõigepealt on siis magic tools ja selle keskkonna eripära ongi selles , et siin on tohutult palju erinevaid tööriistu , mis õpetajad aitavad , näete , all tools ja siis on noh , kui ma hakkan siin kerima , siis saab väga erinevaid asju teha . et kõik need siis kasutavad ai-d AI ja kogu aeg tuleb veel midagi uut siia juurde . siis teine siin vasakul pool on siis juturobot , tema nimi on siin Raina . ja ma räägin ka siis , tere ! räägime eesti keeles , vaatame , kas ta oskab seda . et see on juturobot nii , nagu on chat GPT või nagu on Gemini või nagu on GoPilot , aga tema on siis siia sisse ehitatud . nii et noh , näete , ta kohe ütleb , kes ta on , noh , ja siis , kui ma , vot nüüd ta hakkab mind kohe juhendama ka . ja siis ma võin ka küsida näiteks , et küsin näiteks seda , et mis ilm homme on . panen siis sellise viiba . nii et see on selline vabas vormis ja vaadake , mis ta nüüd sellele vastab . ta ütleb , et temal ei ole ligipääsu sellele , mis ilm on , nimelt on tema siis sellisel viisil valmis ehitatud , et , et ta ei käi internetis nagu andmeid kontrollimas ja selle tõttu kõik selline info , mis muutub kiiresti , seda siin kasutada ei saa . aga kuna õppetöös on ka väga palju sellist , mis ei muutu , siis selles mõttes see tööriist sobib hästi siis on siin olemas ka see output history , mis siis tähendab seda , et siin on näha siis minu viimased asjad , mida ma olen selle , nende tööriistadega teinud ja kuna ma kasutan tasuta kontot , siis viimased , näete , viimased neli on mul näha ja teised on mul lukus , teisi ma enam muuta ega vaadata ei saa , sest et mul on tasuta konto , nii et kui ma mingi asja valmis saan , siis tasub see kuhugi kopeerida . no ja siin on siis veel erinevaid neid upgrade'i võimalusi ja nii edasi ja treeninguid , ühte kohta näitan veel siin all , kus see hammas-ratas on , et siin on võimalik siis profiili pealt seada ära , kui te endale konto ka teete , siis ta küsib teilt ka kõik ära , mis aineid te õpetate ja nii edasi . et need ained tasub kirja endal panna , sellepärast et siis teil on pärast ka need valikud , mida ta pakub siin Magic tool'ide all , tulevad siis lähtuvalt teie ainest . ja mis on siin veel tore , ma saan endale ära määrata , mis on mu lemmikained või lemmik need tööriistad et näete , mul on siin pandud siis selline tähekene , nii et kui mulle midagi näiteks meeldib , et näiteks emaili kirjutaja , ma panen tähekese ja siis ta läheb minu nende lemmikute hulka ja ma ei pea teda enam siis pärast otsima . et siis ta , siis ta juba tuleb mul nagu otse sealt välja , eks ole . nii , ma teen korra ühe refresh'i , vaatame , kas ta ikka jõudis sinna . lemmikute hulka , nii . Multiple choice . nii e , email , proovime uuesti , paneme uuesti adid , ahah , nüüd tuli , kohe alguses ei tulnud . nii et siis ma saan need tööriistad kätte , aga ma näitan teile siis ka , kuidas see asi siis nüüd töötab , et mismoodi see asi käib , et no võtame sellesama , selle emaili e vastuse , et ma võtan selle tööriista lahti . nii , eks ole , siis ma panen , et kes siis kes siis noh , et mis näiteks mul ongi vaja vastust , et keegi on mulle midagi kirjutanud ja ma panen siis noh , oma nime , et noh , näiteks mina olen siis Ingrid ja siis mulle tuli mingi email näiteks , et noh , ma panengi , et see mail , mis tuli , et , et millal saab järeltööd teha noh , mõni õpilane on kirjutanud ja , või midagi sellist . ma ei pane siia , ei kopeeri siia seda näiteks , mis seal see kes see täpselt kirjutas , sellepärast et me proovime ikkagi jääda anonüümseks nendes asjades ja me ei pane ai keskkondadesse andmeid , et see õpilane ja sellest klassist . ja ma tahan talle näiteks vastata , et noh , et , et õpilane tuleb ise minu juurde . nii ja kirjutan ka kirjuta eesti keeles , et tihti tuleb siin kirjutada , et kirjuta eesti keeles . nii , hopp ja siis paneme genereeri ja nüüd ta siis loob mulle vastuse . et ta loob mulle siis vastuse meilile ja mina saan siis pärast seda siis no, no näete , sellise , sellise vastuse teeb tema siis sekunditega ära . tänan teid kirja eest , mõistan , et soovite teada , millal on võimalik järeltööd teha , palun tulge minu juurde , niisama ja vot . ja nii edasi , eks ole . nii et näete , ta teeb nagu sellise , ma ainult pean nüüd natuke parandama seda , eks ole , et noh , et, et , et et midagi veel juurde lisama . kui mulle nüüd see ei meeldinud , siis vaadake , kui te nüüd siia kui te siia tulete ja tahate nagu uuesti seda viipa kirjutada , siis siin ta ütleb , et oi , et nüüd upgrade'i , aga kui nüüd selgus , et noh , kas ta kirjutas näiteks inglise keeles , siis kui ma lähen uuesti siia Edit prompt alla , siis ma saan siin kõike jälle muuta nii . ja , ja pärast siis , kui mul on , eks ole , see asi valmis , siis kop- , ahah , ma võtan korra veel korra , nii et teeme ta genereeri ära , siis ma saan teile näidata , et mida siis selle valmis asjaga saab teha , eks ole , et kui ta on selle valmis teinud , nii nagu ma ütlesin , et tasuta kontos ei salvestu kõik , eks ole , siis mul on võimalik siit kohe võtta näiteks copy ja endale kopeerida see postkasti või ma võin ka siin seda siis edit teha ja siin veel muuta , kohe selles keskkonnas , eks ole , nii , ma panen siit praegu cancel , nii . siit eksport , näete , eksporti ta ütleb jälle , et mul peaks olema konto ja siis ta loeb ka kõike ette . tegelikult ta loeb teile need tekstid ette , nii et kui ma panen read aloud , siis ta hakkab seda ette lugema . nii , ja more , noh , siin on veel , et ma saan ta kuhugi salvestada . ja samuti , nii , on siin siis need , et kas mulle siis noh , ütleme , et tahan mingisugust feedbacki sellele veel anda , et läks midagi hästi või halvasti . nii , ma võtan veel korra selle ühe tööriista lahti , vaatame veel , et kuidas see käib , et noh , et , et põhimõte on kõigil sama , no võtame näiteks selle kuis- asja . Multiple choice quiz , nii , ma määran ära klassi , et näete , siin saate määrata ära klassi , ütlen mitu küsimust tal on , noh , ja ütleme , et ma tahan teha mingisuguse testi siis näiteks noh , seal Euroopa riikide kohta , et tee test Euroopa riiki , tee pea riikide ja pealinnade kohta . nii , noh , ükskõik mis teema ma siia panen , tee test eesti keeles , igaks juhuks lisan juurde . nii , ja siis vaatame , mis siis saab ja siis vajutan jälle generate . nii , natukene võtab aega ja palun ja siis tuleb mul siis , eks ole , see test , mille ma saan siis ilusti kopeerida ja mul on siin siis ka vastusevariandid , et no et , et mis on siis need õiged vastused , muidugi tuleb siia vigu tuleb vigu , sellega tuleb arvestada , nii et et selle , selle koha pealt peate olema ettevaatlikud . ja niimoodi nüüd , kui ma lähen siis siia back tagasi , siis te näete , et tegelikult neid tööriistu on nii palju ja te peate neid lihtsalt hakkama katsetama , eks ole , et siin on võimalik tunnikava endale tuua , luua , siin on vaja , töölehte saab teha , eks ole , igasuguseid noh , tekste nagu muuta keerulisemaks ja lihtsamaks . Need YouTube'i video questions tundub nagu hästi lahe , aga kui meil eestikeelsetel videol tüütootel tihti ei ole seda noh , ta ei ole nagu tekstina video juurde kirja pandud , et subtiitreid ja neid ei saa sealt valida , siis nad enamasti nagu ei tööta . aga saab ka tekstis näiteks pikast tekstist kokkuvõtte teha , eks ole . väga tore asi on näiteks hindamismudelite genereerimine , et noh , et , et mul on vaja näiteks klassis hindamismudelit mingile asjale jälle kuuendasse klassi näiteks , et mida ma siis tahan , tahan teha , eks ole , noh , nad teevad mingisugust ettekanne näiteks , ja siis mida ma siis , mis seal võiks olla siis esinemine , esitlus ? küsimustele vastamine . noh , et ma panen ära veel , et noh , et mida ma seal tahan , vaatame , kas ta teeb ka nüüd ära . ja muidugi alati ma võin ka Rainaga vestelda , et kõigepealt , et küsida üldse nõu no, , eks ole , nii , no näete , nüüd juhtuski see asi , mis ma arvan , teil tihti juhtub , et ta teeb selle esimese hetkena , eks ole , kohe inglise keeles , aga sellest ei ole mitte midagi , ma lähen uuesti siia tagasi ja , ja kirjutan , kirjutan talle , eks ole , et ole hea , tee mudel eesti keeles . mõnikord on vaja talle kohe mitu korda kirjutada ka , et aga olge nagu järjekindlad , et muidugi Google Translate tõlgib neid asju ka ära , nii et , et selle poole pealt on lihtne . nii , no vaatame , kas nüüd läks või ikka ei läinud . ikka ei tahtnud teha veel , no lähme uuesti tagasi . nii , lähen uuesti Edit , oleme järjekindlad , nii , paneme siis siia ettekanne , tee mudel eesti keeles . ja uuesti panen võib-olla veel oleks siia alla või , või no näete ja tuligi . sisu , ülesehitus , esitlusstiil , küsimustele vastamine , mudel on ilusti olemas ja siis te saate seda otsesid siis kopeerida ja kasutada . nii et noh , et , et sellisel viisil toimu , toimivad siis nüüd need magic tool'i tööriistad ja jälgige seda , kogu aeg tuleb neid juurde , te saate neid sorteerida , kas kõige uuemad või populaarsemad ja leidke siis see , mis teie jaoks on kõige parem .